nie daj nóg. Obchodź go, obchodź! Tak, spokojnie Paweł. Punkty najpierw. Na drugą stronę Paweł, na drugą stronę. Na drugą stronę. Nie dawaj nóg, nie dawaj nóg! Nie daj Paweł, nie daj, na kolana. Dobra, spokojnie Paweł. Paweł, i teraz już spokojnie motyla gata, tak? I na spokojnie, motyla. Nie spiesz się, Paweł! I przewagi robisz Paweł, przewagi rób. O, ma też przewagę, nie? Michał Miszarek, Władysław Górny. Paweł, duszenia! Spróbuj przewagi duszeniami, tak! Wybierz se połę! Tak! Dobrze, idź! Wybierz se tą połę! Będzie na później najwyżej!